Belai kheno kwmang chajaknai patimung, baithangni nogono mamui songmani nok gantio kotok rasuwi, totra dur rasuwi bwthai kwlang thangjakha chakrajwk khoroksa. Patimung Longtrai Valley SK Para BC Boidyamani kamio. Sawi mankha chakrajwkni mung Biswaham Rupini, umor 66. Miya horni damchukuswk tamani jorao sabujani samung sita tangnairok achomsa mamui songmani nok gantio totra dur rasuwi bwthai kwlangwi thangkha. Bwsajwla khoroksa tongo. Nukhungo bwsajwlano twino bini nukhung. Sawi mankha salbrung mwkhwtwng phalwi ajiwi se nok nukhung pusi tongjakmani. Sabujani bo obo hai khe hor jorao samung tang sitra tangwi kwlangwi thangkha, sawi manliya. Tabuk o patimungno kitingwi amchaio belai kheno uphla kaphla chalaijak. O bwtharjakmano kitingwi kwbangma sumung achaijak. Tamni hwnba baksa bo sao jagani kisi kerengo, baksa bo sao bwsajwla se bwthar kana. Obo hairok sumung achaijak. Tamni hwnba thangnai salo, thangnai horono police phaiwi bwsajwlano romwi twlang thangkha. Kirima chalaijak amchaio. Tamni hwnba khoroksa bisi 66 umorni chakrajwkno sabo bo bwtharwi mankha, bahai khe bo bwtharwi mankha, tamo kisi kereng tongwi man, obo hai kwbangma sumung achaijak. O patimungno kitingwi nok nukhungni borok tamo sakha, khwnai naidi chini mangpilio. Thwinai abo nini tamo kwlai? Ani angkrajwk. Bwkrajwk. Je miya thwiphuru gotna o norok glai biyang thangjak? Ang khai ani ayang Diurijabo center o thangjak. Ani center ayang. O, hwnkhe ang miya thangya kaisa chukya, miya phungo gari tilani thangkha, ang khai khwna phaina kok, khwna buisubar. Duty pai khwna phaina kok. Hwnkhe horo chini nong borok phone kaisa horo atan tan phai pai. Hwnkhe amalai thwikha, hwnkhe ha tamo wngwi thwi, phatirok da cha hinwi swngma. Phatir phaikha di bokhorok thwima mangsa bwdani tani bwtharkha hinwi phone kaisa aro bupha. Aswk khai gari rohornai hwno hwnkhe horni 9ta 10ta baji tongo hwnkhe chwng aswk hachalma gari bara se thang phai 700 taka rok nago hwnkhe aswk hachalma bo miya phai manliya ta phung khe gari maya ayang pon Kanchanpur thangnai line jora himwi phai se oroni gari Kanchanpur ni gari phai se gari manwi kwchai phai lai sio. Tei kaisa kok khe miya nini chwla khe boro thangjak? Agartala lebar tilangwi kam khai rwna thango. Bo tam kam rok khai? Bo hwnkhe SK Para station o twi aro go. Sago. Buisuma dino ang phaila phainai do norokno gari tubugwi hwnkhe do phaidi. Hwnkhe miya je gotna wngphuru kaisa phano norok bo nwngbo kwrwi, nini chwla bo kwrwi, nini chwla miya Agartala thangmani. Hwnkhe bo Agartala phaimani yagulo nini amano, nini nwkrajwkno amtwi khe nukha. Ani angkrajwkno hai khe gantio ayang thapa thapa digi khe bokhorok bong, ayang dukalam digi khe yakung bong hinwi ano phone khai sa rong ang sungkon kha. Tam phachi rok sai thwi na tamo. Na saichung saichung rok da thwi hwnkhe totar bo ratharjak, bokhorok bo toktharjak hinwi sao. Hwnkhe tabuk jemon nini chwla no khe tabuk khe nini chwla khe boro thangjak? Ani chwla no thana rok tilangjak hino, tabuk bo arrest hino, bono butharo hinwi. Hwnkhe butharna to kunu sombhob ya bo, bo se charwi tono chwngno bo buri. Ani bwkrajwk se charwi tono. Tam rok khe charwi? Bo khe mui kwthwng kisa kisa phalo, hwnkhe bo supply sarwkmani 5000 mano. Hwnkhe ang khe Anganwadi center o khichiri sogo, ang 5000 mano. Bwkrajwk bo to, bwkrajwk bo. Bwkrajwk khe Biswaham Rupini. Biswaham Rupini. Acha, agi nini chwla bai nini ama bwkrajwk rok kunu walai mo? Walaijak ya. Kunu walaijak ya. Nini chwla ni mung khe? Jiten Rupini. Acha, nini wansukmung le tamo bahai, bahai khe? Ani wansukmung khe buino khalaio hino bwkha chongo ang khe agi nini bo thwimani onujai. Hwnkhe nini nwkrajwkno agi bui bai walaimung rok no? Kunu kena kesi kwrwi chwng. Hwnkhe tamo? Bui bai. O, bo koita digi rogo amtwi hai gotna wngkha? Ang je nukmani gothona hwnkhe 9ta somoi nugo ta. 9ta? Horni? Acha, bo tam rok khai chai tongjak? Bo mwkhwtwng phalwi chai tongo. Hwnkhe miya rogo mwkhwtwng rok phalna thangjak de bo? Thangjak bo. Ang le miya dogan bo, bo jaga rogo mwkhwtwng rok phal? Rabat dogano, Rabat bazaro. Rabat bagano. Bo daily da amtwi khe mwkhwtwng daily phalo, phungo mwkhwtwng laio, sari mwkhwtwng phalo. Acha, bini omor rok bwswk rok wngkhna? 66, 65, 66 rok nai. Bwswk singkha na hwnkhe? Bwswk. Acha, bini nukhung rogo koi jona rok tong borok? Bahamjwk kaisa, bwsala kaisa, tei bini busuk kaitham. Acha, miya o hwnkhe je bini nukhungo je tongnai rok biyang thangjak? Bini bahamjwk hwnkhe Diurijabo thangjak bini center o, hwnkhe je Jiten hwnkhe bwsala hwnkhe first center no Agartala thangjak pho. Gotna to horo singo hwnkhe bo to center o phungo se thangna hwnkhe bo miya tam phailiya da? Miya phailiya bo. Bahamjwk. Bahamjwk phailiya. Tak phungo se sokpaio. Oh. Tak phungo sokpaio. Khe nukhungo miya kaisa phano kwrwi bini? Miya nukhungo salo kaisa phano kwrwi kho. Acha, bwtwi rok khe bwtharjak khna, abo norok nukjak de? Abo le nukjakya, kwthwi se nugo chwng. Kwthwi, acha, kwthwi bwtwi rok khe nukha norok? Kwthwi mal de, lokorjak khai nukha ta, thapa ganti o. Tam bai bono bwtharkha? Norok nukmani, je o jaga phai nukphai tam rok khe uansukha, bini gana rogo da rok no nuk. Da rok le bini gana le kwrwi, latha simi se nukla. Latha kotorma. Latha bai de bui bwtharkha hinwi uansuk norok? Je nukmani mote khe latha bo thik gwnang ba, o bai no bui bwtharkha hinwi uansuk ta. Acha. Acha, bini kunu walaimung borok bai sulaimung rok tore tong? Walaima le kunu jaga taga rokni bagwi bepar rok iko uansuk walaimung rok bi bai tore tong? Bini. Jaga to oro to, oro simiya bini jaga, ayang bo bini jaga tongo, sabai walaima le, walaima le nungya bana, porman le manya walaima le. Acha, kaisa bai walaima rok kwrwi na? Bini mung khe? Buisu Hamrukni. Mo bo kami? Boidomani para. Nini nok bai bini nok khe bwswk rwchap? Ani nok ni saka bini basuk jala ba. Ring kha khe khwrwk khna. Khnao. Acha, hwnkhe miya je gotna aswk kotorma wngwi tongwi, norok aswk bo to chiri khna, choma bono hwnkhe norok khna, kunu khorang rok khnajak rok da tong? Khorang le ekdom sobdo khlai khnajakya. Khnajakya na? Norok emni nogo no tongo miya? Sala le khe, o gothana pho to tong khe kwrwi samaya, kintu ang mai chagwi mobile nai tongmani, Jiten dara dara ri hingkha kai, o ri hingkha phai. Jiten bolte bini tam kwlai? Bini ama. Takhuk da sumung nini uansukmung le tamo? Aje tak thini bukhukjwk bini kebo bai walaimani kese kereng hai khe ba, kuno thwrwng bodol politics bai obo hai rok to tong? Obo hai rok le kwrwi.